Ek zomana sohbote ba auliya, ek zomana sohbote ba auliya, behtor az sod sol taat be riya. Báiyain, Allar arifin ókkole formaidde, ó duniyar zogotor manob zati ókkol, tuñí mosjidor mazé zikir gorí gorí ba zikir sára emne boi táki faijjó de yián tuáñr bolor harone no, tuáñr kemotar gustir harone no. Allah tabarak wa taala zibare boibolla bóli suzuk diye, toufik diye, rahmotor nozore saiye, Allah tabarak wa taala manúic ibare, bonda ibare boibar toufik diye de. Tóile e zaga yiánor mazé, Allar gór mosjid Baitullah yiánor mazé emne boi tákleyo sowabottún háli nái. Kuran ar hádisor hotá fúnibar niyote boileyo, in mazé amol goródde de guná ri nái. Óine? Muhtaram buzurg dosto, e hotálla Allar arifin ókkole ki hoódde, ek zomana sohbote ba auliya, behtor az sod sol taat be riya. Allar arifin ókkole formaidde, manob zati ókkol, olfo cómot zodi, tura cómot zodi mosjidor kunor mazé zikir gorí gorí boi táikko de óile, ebadotor mazé mubtala óiyo de óile, ebadot gorí gorí táikko de óile, olfo cómot óileyo, samanno zodi tuñí cómot diyo de óileyo, behtor az sod sol taat be riya. Allar arifin ókkole formaidde, báiyain bondú ókkol, olfo cómot yiánor amol goijjó de, zikir goijjó de, amol inor eto boro dam, endilla kimot, endilla dam de bóle, házaro cóto ebadot goijjó de, riya sára, fokor sára, tokobbur sára, yáttun aró beci sowab añí edduanor amol namar mazé dibo, alhamdulillah. Tóile beci dam mojlis iba. Há bái. Allah tabaraka wa taala Kuran Majidor mazé formaidde, Bismillahir Rahmanir Rahim. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Báiyain bondú ókkol, añí edduane mosjidor mazé boi táikki de, nomaz foillám, zikir goillám, telawot goillám, zeto goillám, azkar zani, aiyé de asé, en beggún adai goillám. In emne gorídde no, ete gorídde no. Allah gorídde hoibar one muhtaram buzurg dosto, añí edduane ebadotor hál de, añáttu edduanottún ebadot hámaká gora foribo de hotálla. Kiyá? Gora ká fore? Baáre gorídde ítara dol gorí emei no faribo. Allah hoódde, ó duniyar manob zati ókkol, zogotor bonda bondi ókkol. Mane, duniyar mazé gura fira gorí gorí táile no óibo. Tuáñrattún e hotá monot raká foribo, e hotá kiyal gora foribo. Ó zogotor manob zati ókkol, bái ókkol, bondú ókkol, murubbi ókkol, maa boináin ókkol, emne bafi saile buza za, no bafidde hotálla, zar bote te te, añáttun hono ham nai, en buzidde. No, añí edduanottú ham asé, muhtaram buzurg dosto, añára óilam de bonda ókkol abed, añárar bonda ókkol abed, Allah tabarak wa taala de mabud, mabud hakiki zibaye añí edduanore foida goijje, duniya yiánore banaiye, duniya edde, zomin edde, asmanor bútore mafiha zedún asé, beggúnore banaiye de malik halek asé. E ibaye, Robbul Alamin ibaye añí edduane ibar ebadot goríbolla, mabude hakiki ibar ebadot goríbolla banaiye de. Óiye de? Bái ókkol, bondú ókkol, Allah tabaraka wa taala Kuran Majidor mazé formadde, ó mor bonda bondi ókkol, Tuáñra óiye de abed ebadot goróinna, fori matát di di, jubba fini fini, kurta gat di di, rait din 24 gónta Kuran ar hádis or telawot gorí gorí, inor zikir gorí gorí, bohasa bohasi gorí gorí tákot de kiyá hoibar one? Manob zati ól zarattún añí Robbul Alamin mabud hakiki de yíanor biccáci yakin dilor mazé asé, tará e ham ín gorí fare de. Mone hoór gorí no faribó. Tóile bái ól bondú ól, Allah tabarak wa taala zare toufik de, zare hedayot de, zare suzuk de, te hí gorí fare de. Ar noile añí edonor moto beggún foróinna boni faitto, satro boni faitto, boni kiyá no fare, Allah zare bonibolla tokdiror mazé asé, ar mabude hakikir ebadot goríbolla, zar ebadotore kobul goríbolla, zar ebadotore fosón goríle, ei manob zati inore Allah tabaraka wa taala suzuk enmore de de. E hotalla Kuran Majidor mazé ayat nazil gorer Allah tabaraka wa taala, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuñí hoói do de ki, tuáñr sahabaye keram ólore, fura ummote muslimare hoói do de ki, "وما خلقت الجن والإنس." Añí hono jin ar insanore foida no gorí, zogotor mazé sristi no gorí, emne bar gorí no di. "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Ei manob zati ól, muhtaram buzurg dost ól, bái ól, bondú ól, murubbi ól, añí edonor uore Allah tabaraka wa taala ete foida goijjé de no, jinnat ar insanor uore foida goijjé de, Allar ebadot goríbolla. أي ليعرفون. Allare sini faijjó de óile, mouluk óle, mabude hakiki malikore zodi sini faijjó de óile, boi táki faribo. Nomazor somoi óile nomaz foribo, telawot gorí fare de óile telawot goribo. Endilla hon woktor mazé hon amol gora fore de sai sai manob zati báiye ebadotor mazé mubtala táibo. Kiyá? Arek ayator mazé Allah tabaraka wa taala formar, ó duniyar mazé gura fira goródde manob zati ól, tuáñra ekkán gorí báfi só, kiyal gorí só, demak diye hone, sók diye hone, át diye de hone, fura jisim bori allere gura fira gorídde, ar zonore zulum gorídde, ar zonor nahok mal há felédde, ar zonore ottacár gorídde. Muhtaram buzurg dosto, tuáñttún ziyán gora fore yían no gorí arekkán goródde, ebadotor mazé mubtala nái de hotálla, imanor mazé zu fai giyói, añí edde musolman kualar, musolmanor bolokor mazé, farar mazé, bostir mazé tákir, musolmani ham ekkán do añí edde onottún fa no zar. E hotálla Allar arifin ókkole formar, ہم مسلمان ہیں مگر کم مسلمانی نہیں۔ ہم مسلمان ہیں مگر کم مسلمانی نہیں۔ دل پہ ایمان ہے مگر ایمان پر کیوں چلتے نہیں؟ Bái ól bondú ól, añí edde óle fottí eke bolokot farar mazé ehón uggwá manúicore hoóico, e tufi matát diyódde, dari raikkós de, tui de musolman nái, añárar bolokot mazé, hec wanor mazé guródde musolmanor farar mazé kiyólla, hé? E maramari bóle ekebare añí edde ólottún zibá endilla hoi fare tan dili aibo, en maramari bo. Kiyá? Ar bad dada dinna 14 gusti musolmanor bade tui ken are musolman noi buli hor? En hoiyore endilla maramari bo de ekebare zibáye ho, ibattún thandi ai zaibo. Ki ai zaibo de? Thandi. Endilla maribo. Mogor musolman ói, musolman ói, kamel musolman ói, kolbor maze iman asé, zeddur imanor fawar tá fore, kuwot tá fore, zeddur niki himmot táka fore, ebadotor maze mojbut tá fore, Endilla tuáñttún imani gairot nai, imanor kuwot nai de, hétolla tuñí musolman no, en hoilé uddá tuñí basi no faror. Muhtaram buzurg dosto, Allah tabarak wa taala ayat donore zodi aijja somajor maze, borokor maze asé de, er bútottún ek bái ar ek báiyor lói tui musolman no ói mari tán diri ayat dóile, ze bái ayat donore cúruttún nuaccílam de cómor maze ainné, mane, duniya yiánor maze nuaccílam de thaimor maze ayat donore duniya yiánor maze ehón ainné. Muhtaram buzurg, ehón aníyore ayat donottún ki gora forer, ayat done ki gorir? Hétolla Allah tabarak wa taala formadde arek ayator maze, Bismillahir Rahmanir Rahim. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. E zogotor manob zati ól, bol de hoódde, bori de hoódde, gustir bol de hoódde, endilla de asé arek zonor ki nam hoó, bol gorí ore, bol gorí marodde, zulum gorodde. Allah tabaraka wa taala dhak maredde Kuran Majidor maze. Tui ella dare duniya yiánor maze ekebare tore gosai dilam. Duniya yiánor maze hámica tái fariyum, en mone no goris, endilla mone goris de itarare. Sualor juab hísabe Allah tabaraka wa taala ayat nazil gorí juab dede hondilla só. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Muhtaram buzurg dosto, bái ól, bondú ól, murubbi ól, ayat don age zen duniya yiánor maze nuaccílam, ehón duniya yiánor maze así, ehón así de obostár maze ayat done ekzon arekzon zulum goittam no, ekzon arekzonore borbad dibálla, gail dibálla, endilla de asé nahok zulum goríbálla, maittor goríbálla raikké de no. Age ze nuaccílam, ehón así, tóile buzá foredde bái ól, bondú ól, ayat donottún duniya yián sári age nuaccílam de endilla montú no tákiyum de, no tákiyum de yiánor maze ayat donottú zaga foribo. Hoçé za foribo, kile za foribo, muhtaram buzurg dosto, yiánor toiyari loibálla ayat donore hodin hususi ham Allah tabaraka wa taala diye, diye na no de? Kuran Majidor maze zaga ba zaga hoór, nomaz foró, zikir goró, telawot goró, endilla jihad goró, balai goró, ma bafore ehsani goró, murubbi ólore etaat goró, cóñço ólore rahám goró, boro ólore somman goró. Kuran ar hadisor alosona gorí gorí in mutabek amol goró. Hoó ne no hoó? Zaga ba zaga Allah tabaraka wa taala Kuran Majidor maze dhak di di ayat ól nazil gorí gorí formar. Hétolla muhtaram buzurg dosto, Allah tabaraka wa taala en no hoiya, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أكثرهم عملا. En hoiye ne? No hoó. Allah tabaraka wa taala formadde Kuran Majidor maze Allah taala hoito sadde, الذي خلق الموت, o zat zibaye Rabbul Alamin ayat donore foida goijje, moutore foida goijje, agottú gore moutore ki Allah hayator agottú zikir goijje de hoi fare ne, muhtaram buzurg dosto? Ayat done den hono kessú háibar ciz zodi sai, ore háidde óile háibar ciz zodi Kuranor agottú age yián sai, zen naki bazaror maze, hé, afelor duanot, delle anguror duanor maze giyé de óile, hono ciz zodi kinibálla giyé de óile, ze cizore hái fare, tita miça buzi fare, córiyotor maze yó besa kina goríbar somot hoódde hái fare de ciz inor agottú hái so. Ciz ibá ki miça hoódde, ibá ki miça hoó naki no hoó? Muhtaram buzurg dosto, hóro hoódde ibá ki hóro hoó naki no hoó? Tuáñrttu zendilla lager, gula zibar hakikot, asól zendilla táka fore endilla ki asé naki nai? Ze cizore hái fare, e cizore háiyore lon córiyote tuáñre ijazot diye. Muhtaram buzurg dosto, yián buzi fare ciz in táile mottor. Angorottún kásaile mottor ibá bái, ibá tottoza, ibá faikké, meçé óibo, ibá horota óibo, buzí fare né no fare? Fare. Tóile aiyá muhtaram buzurg dosto, añí edde hayate duniya yar loi faikká diya. Mane, hayate duniyar mazé 10 bosór, 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór hayat yián loi faikká diya, yián ekbar añí edde di félaiye de no, yián loi duniya yián mazé táki faijjum no. Hayat yiánor agottún moot accíl, añí edde age no accílam de, ehón así, montú zagói foribó de duniya yiánor sári, yiánor mikká icára goríbolla bóle Allah tabaraka wa taala. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allah tabaraka wa taala hayator age mootore sristi goijje, mootore foida goijje, mootore foida goronor fore, yar fore añí edde hayatore zinda gori diye, ani diye, jan diye, jan donor fore bóle Allah tabaraka wa taala hayate duniya yiánor mazé añí edde muhtaram buzurg dosto, hayate táite hone hondilla bála amol gorí fare, yián saibálla, yián añí edde ektebar goríballa, forikká goríballa, forikkár mazé hone fas ó saiyóre, fas ó di fare zen nombor de huzur tará, yá yó Allah tabaraka wa taala kudurotor háte jonnot ar jahannam baindé duwa. E duniya yiánor mazé asó, age no accíla, ehón asó de, montú no táiba de yiánor toiyari loi, jonnot banaiye de, jonnotot zaibar toiyari loibálla bóli Allah tabaraka wa taala forikká goríballa hayator age mootor zikir goijje de. وهو العزيز الغفور. Muhtaram buzurg dosto, ar Allah tabaraka wa taala ibá en zat de, en zat de, zibá ek sát añí edde modot gorí fare en no. Ibá abadur abad, ka kiyamot aiyé foijjonto no, ka kiyamot ai bade yó meçir bútore, zominor bútore, koboror bútore, Lauhul Mahfuzot loiyóre, ekebare jonnotor mazé, jonnotor de jahannamor faisala foijjonto, e jonnotor mazé nazu niyamot de foijjonto, jahannamor mazé azab de foijjonto, Allah tabaraka wa taala añí edde modot goríbo de hotalla, modot gorí faribó de hotalla. Muhtaram buzurg dosto, Allah hoódde, وهو العزيز الغفور. Allah ibá beci maf goróinna, beci zobordos maf gorí fare de ere bútottún. Mane no? Muhtaram buzurg dosto, hotalla hádis corifor mazé formar, عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزول قدما ابن آدم يوم القيامة حتى يسأل عن خمس: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وماله من أين اكتسبه، وفيما أنفقه، وماذا عمل فيما علم. Hozrot Ibne Masud rodiyallahu taala anhu rewayot, Hozrot Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallam formatte, لا تزول قدما ابن آدم يوم القيامة. Hozrot Ibne Masud rodiyallahu taala anhu rewayot, Hozrot Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallam formatte, لا تزول قدما ابن آدم. Ó boni Adamor sontan ól, musolmanor jomaat ól, boni Adamor fuain ól, tuáñra háliya kiyamotor maçor mazé, mane, ekzon arekzonor muntu óile hoó, ekzon arekzonor gaibana óile hoó, لا تزول قدما ابن آدم يوم القيامة. Allah tabaraka wa taala Kuran Majidor mazé zeén dak diye, Háyator age moot accíl, mootottún zinda gorí tuáñra háyat diyé, háyat diyóre Allar ebadot goríbolla cómot diyé. Allah hodún nomazor foroz gorí diyé, endilla ruza foroz gorí diyé, zakat foroz gorí diyé, endilla zodi estedat asé óile hójor foroz gorí diyé. Muhtaram buzurg dustó, iín gorí faijjó de óile tuñí bála bála amol iín gorí faijjó de óile tuñí kamiyab, tuáñr hotá guna iín beggún Allah tabarak wa taala maf gorí dibo. Muhtaram buzurg dustó, maf gorí diyé de óile Rosule hádisor mazé formadde, e onuzayi añí dóne háliya kiyamotor maçor mazé, mane Allar bonda bondi ól ekzon honikiyaye kodomore mummikkaye fissaiyo, fañssán sual goribo de, sual inor juab zetún foijjonto di no fare, etún foijjonto mummikkaye ek kodom, fissaiye ek kodom, hono mikka kodom félai no faribo de, lori no faribo de, ari no faribo de buli hoddúa. E musibotor bahayanor mazé manob zati iba no foribo. حتى يسأل عن خمس. Kodomore mummikka fissá dene bane lara-lara gorí faribo, moksod foijjonto jonnotot zai faribo, zara jahannamot zaibo, tara jahannamot zaibo. Kiyá zar amol zendilla, ibaye e amol onuzayi zaga thikanar mazé foóñsibo, hisab kitabor uore. Muhtaram buzurg dustó, fañssán ciz óilde iín ki, ek nombor mazé óilde, عن عمره فيما أفناه. E manob zati, Allah tabarak wa taala hoibo de bole, añí tuáñre ekkán háyat dilam, añí tuáñre 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór háyat dilam de, háyat iyanore keéngorí nosto goijjó, hore fana goijjó, háyat iyanore keéngorí furaiyó. Ki kemor zibonor mazé zai boi boi ore tar farot tole gúm zai gúm zai zore zore furai diyo, naki tar farot tole ore ore rod foilliyo, zor foilliyo, hainda bángi moilliyo, modorasar mazé zai, hefzahanar mazé zai, endilla mosjidor mazé zai, Allar gulami goijje, yián Allah forikka gori gori, Allah tabarak wa taala fusar loibo de. عن عمره فيما أفناه. Ei banda, tore de añí háyat dilam, háyat iyanore hore hosta goijjós, keéngorí fana goijjós, keéngorí hótom goijjós. E hotar sowal bole foila cúrur mazé añí dunottún goribo. وعن شبابه فيما أبلاه. Dui nombor mazé óilde bái ól bondú ól, e manob zati, añí tuáñre ekkán de zobani dilam, 30 bosóror mazé zeén mone hoó eén duñri fari, háñçi fari, hána fina hái fari, gúm zai fari, zedún mone hoó edún fuza loi fari, sim kardor mal buli hoó, murar mal buli hoó, hé, zedún loi bála banda, añí dunottún banda raduwa, zobanir obosta kede guzori zagói de, zobani iyanor sombonde dui nombor mazé sual goribo manob zati, فيما أبلاه. Zobani iyanore keéngorí zai goijjó. Zoban hále ebadot goron nan poigamboror alamot. Zoban hále ki ebadot goijjó, poigamboror sunnotor ki etteba goijjó, Allar hukum ki mainnó, naki ki nam hoó bol kéla, ki nam hoó duwa, iín sai sai rait furai diyo, din furai diyo. Córarotir mazé mubtala ói ói, tuáñr naki zobani iyanore céc gorí diyo. Dui nombor fosno iyan goribo. Titiyo nombor mazé muhtaram buzurg dustó, وماله من أين اكتسبه. E manob zati, malla buli edún maramari, dóradóri, báiye báiye górot duwa duniyar mazé, mal inor sombonde sual goribo, وماله من أين اكتسبه. Mal inore hontú hamaiyó, keéngorí hamaiyó, ki halali torikare hamaiyó, naki harami torikare hamaiyó, ki bebsa gorí hamaiyó, iyanor sombonde titiyo nombor mazé sual goribo. Sóta nombor mazé óilde, فيما أنفقه. Hon torikare hamaiyó, keéngorí hamaiyó, hontú hamaiyó, iyan fusar goriba de. Tuñí mal inore hoçé hóssa goijjó, naki iín hái hái bolainno de tuáñr bolin loi rait din añár gulami goijjó, ebadot goijjó, naki Kemor zibon inor maze maittor goríbolla, ar zonore maittor goríbolla, zulum goríbolla bol aniyore naki céc goijjó. E hoitte kiya báiyain? Allah tabaraka wa taala Arkanor hotá ero, zodi kemor yano 9 bosóror zibonor hotá sual zodi añí dontú goródde óile, muhtaram buzurg dosto, Arkanor maze añára en hoilam, "Ó Allah, ere goru sora foijje, zulum gora foijje, ruwa ruwa foijje, endilla gari sora foijje." Muhtaram buzurg dosto, ekzone ekkán ekkán bahana dibar accíl, mane, ekzone ekkán ekkán bahana dibar accíl, ere hono bahana dile no háribo, no háribo. Kemor boiça 9 bosór zindegi yiánor sual goijjum, yiánor juab hone di faribi? En hoile, honikiya fariyum ne? Honikiya basi no fariyum, honikiya juab di no fariyum. Muhtaram buzurg dosto, báfi sao, kiyólla hoile, añára nizor dec no ói badiyo, nizor gór no ói badiyo, imanor hátere, janor hátere zaga yiánor maze aiccí de hotálla. Aijja zaga yiánor maze beggún no goilleyo kessú manúic óle, akser manúic óle, banda bandi óle, ulamaye keramor madrasar maze Kuranor talim, endilla hefzhanar maze Kuranor talim, hadisor talim dede hotálla. Endilla murubbi óle, amir óle, tobligor ham, dawotor ham loi fori táikke de hotálla. Ar kessú fordar bútore mahalol, Arkanor maze zen accíl, age zen accíl, ehón endilla asé de hotálla. Muhtaram buzurg dosto, beggún gom no óileyo ek házar gom inor harone aijja añí done beggún ek dhoilla gori Allar gulami no goilleyo. Ó muhtaram buzurg dosto, bái ol, bondú ol, hayate zindegi yiánor maze sób kemor zibon bore tákileyo, Messi, Ronaldo zeto dhoilla nam asé, in kéla kélai gúm no zane de cómot ebadot nodi eri félai dileyo. Bái ol, bondú ol, matár sul óite théngor nok foijjonto, nok kaçi óite loi, matár berec óite loi, hoto dhoilla kis ókkol estemal goríbolla añára Rohingya zatire dedde in. Ete sine no fare, Rohingya bazaror maze zaile sine za, hode yián ki, hode matá asuroni, yián ki hode ga asuroni, yián ki hode theng udoni, yián ki hode hor fodoni, ei sei hoto dhoilla nanan dhoilla deci sekkol. Muhtaram buzurg dosto, in kiyólla hoi barone, eto dhoilla sis bit dedde, malamal dedde. Ó Arkanor Rohingya zubok ol, fordar bútore asó de mahalol, murubbi ol, bái ol, bondú ol, añára beggún gom boni no failleyo, kessú manúic aijjó foijjonto gom asé de hotálla. Itarar harone, itarar bozoriya usilaye, añí done eto dhoilla niyamotor maze así de. Óine? Tóile muhtaram buzurg dosto, sair lombor sual goribo, فيما أنفقه, se ziyóre hoçé hosta goijjé, tiya keéngori hamaiyós. Ekka ki mare de? Sitte mare, ar mare de. Bet. Bet mari mari ore tiya in abar hoçé maijjós. Hoçé hosta goijjós, muhtaram buzurg dosto, sualor maze aigiyói, aigiyói, muhtaram buzurg dosto, ya duniyar maze saátte, hode rait bor gúm no zai ki óibo, gúm tiya fai. Allah tabaraka wa taala age bar hoi félai de ne, إن بطش ربك لشديد. Allah ehón no dóredde, sári diyé de, rosi eri diyé de, cómoi diyé de, muhúllot diyé de, zalem ol, zo, fasek ol, munafek ol, naforman ol. Añí done duniyar maze en buzidde né kiya, hayate zindegani yián Allah, yiánor maze añí tákiyum de, añáttu yiántu lora no foribo, añáttu kiyór nomaz, añáttu kiyór ei sei. En hoiyóre añí done mone hoódde en gorídde Allar ebadotor maze mubtala no óidde. Muhtaram buzurg dosto, ei inor sual goribo, hoçé hosta goijjós. Yar fore sual goribo, muhtaram buzurg dosto, وماذا عمل فيما علم. Fañs lombor maze sual goribo de, ó manob zati ol, tuáñre de asmani elóm dilam de, giyan dilam de, tuñí háfeze Kuran óila de, tuñí boira mastor óila de, tuñí mufti sáb, muhaddes sáb, moulovi sáb óila de, hádisor elóm, Kuranor elóm, tofsir foijjó de, E giyan mutabek, zana mutabek ki amol goijjó, yián sombonde fañs nombor ma sual goribo. E sara muhtaram buzurg dosto, bái o bondú ol, Allah tabarak wa taala ze háliya kiyamotor maze maze holla azab dibo de, ze maze sare rato musibote bonno doribo de, zar zar gunor maze te te dubibo de somoy yiánot. Añí done musibot yián no foribolla, Allar azabor mustahik no óibolla, Allar dórattún basibolla, ze ebadot sebadot gorir, Allar gulami gorir, íno sóhi bábe gori, Allar azabottún basi, amel boni Robbul Alaminor rahamotor mustahik óibolla, Allah taala añára beggúnore kobul gori louk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.